Halo semuanya, kembali lagi dengan Kata Ilmu. Sebelum masuk pembahasan, alangkah baiknya klik tombol subscribe terlebih dahulu. Sebelum mencoba obat batuk bebas yang dibeli di apotek atau supermarket, Anda sebenarnya bisa mencoba berbagai bahan alami yang bisa mengatasi batuk. Beberapa penelitian telah membuktikan bahwa beberapa obat batuk alami memiliki efek penyembuhan yang sama efektifnya dengan obat batuk di apotek. Oleh karena itu, karena berasal dari bahan alami, obat batuk ini tidak memiliki efek samping apapun seperti obat batuk yang dijual bebas di apotek. Yang pertama yaitu madu. Madu memang sejak dari dulu telah dimanfaatkan untuk berbagai obat, yaitu salah satunya obat batuk alami. Berbagai penelitian membuktikan bahwa manjurnya kandungan yang dimiliki madu dalam menyembuhkan penyakit batuk, yaitu zat analgesik yang terdapat pada obat batuk alami yang mampu menghentikan infeksi yang terjadi pada penyakit batuk kering maupun batuk berdahak. Untuk mengoptimalkan efek penyembuhan dari obat batuk alami ini, 1 sendok teh madu biasanya dikonsumsi secara langsung dalam keadaan perut sedang kosong. Selain dapat dikonsumsi secara langsung, obat batuk alami dari madu juga dapat dicampur ke dalam susu atau dilarutkan dalam teh herbal dan perasan lemon. Campuran obat batuk alami ini memberikan efek penyembuhan yang lebih baik karena kombinasi madu dan lemon membantu melancarkan gerakan udara di saluran pernapasan. Yang kedua yaitu jahe. Meminum campuran jahe yang telah dilarutkan ke dalam air hangat atau teh dapat membantu meredakan gejala dari penyakit batuk yang Anda alami. Kandungan bahan alami pada obat batuk alami yaitu jahe memiliki sifat antibakteri dan antivirus yang kuat sehingga dapat melawan infeksi dalam saluran pernapasan sekaligus mencegah perkembangan virus dan bakteri baru. Yang ketiga yaitu kunyit. Kunyit dapat mengurangi gejala yang disebabkan oleh penyakit batuk, terutama batuk kering sehingga bisa dijadikan obat batuk alami. Dalam kunyit terdapat kurkumin bersifat anti radang sehingga mampu melawan partikel asing yang mengakibatkan infeksi di saluran pernapasan. Kurkumin memiliki kemampuan yang sama kuatnya dengan beberapa obat yang juga mengandung zat anti radang. Cara memanfaatkannya kunyit sebagai obat batuk alami adalah menghancurkannya menjadi bubuk halus, lalu mencampurkan ke dalam 1 gelas susu panas. Yang keempat yaitu akar licorice. Telah lama digunakan sebagai obat untuk meredakan radang di tenggorokan, akar licorice juga dapat dimanfaatkan sebagai obat batuk alami, khususnya yang mengatasi batuk berdahak dan batuk yang disebabkan alergi. Nah, mungkin sekian saja penjelasan dari Kata Ilmu. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.